Naawuni Naa Agbana Dahali Barika Zaa TV ti kpuɣi napɔŋ n-kpɛna a tiŋgbani ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni ti ti nya alizuma dali ni a tani yi ni niŋdi yɛtɔɣ shɛli a sampa karili ŋɔ maa ni. Naawuni Naa Agbana Dahali Barika ti ni kana ti nya ʒii maa shɛm maa ti naan yuuni a zaŋ a zilinkom zaŋ ti vɔɣu sulinsi zaa ni Dagbaŋ zaa m-mali lahibali shɛli ni a zaŋ ti Naa. O Jaafo, yi maraaba, yi tuma pam. Yi ni kpuɣi so shɛli ŋɔ maa di nyɛla binshɛɣu din yɛn tibigi Dagbaŋ. Niriba daa tɛhi ni Dagbaŋ bi kuli nyɛla ban zabira. Zuŋɔ Dagbaŋ taɣiya. Din ti tahi ka ŋɔ maa zaa beni maa to di zuɣu woi ti bi mi ti ni yɛn puhiya shɛm. Naawuni sɔŋya ni yi tuma maa Naawuni kpuɣi Dagbaŋ zuɣusaa. N ni kuli yɛn yɛli shɛli nyɛla yɛlimaŋli fara fara nyɛla binshaɣu ka a di kuli yɛn nyɛ ninvuɣu maŋli ka fara ti chaɣ a a leei ninvuɣu yoli to di zuɣu ni suhuri shɛli nyɛla pukparilim n nyɛ ti tuma bi mi Dagban la pukpara ka yɛn kpaŋsi sokam pukparilim maa di pala kawana kobu konko di pala sima kobu konko bingula bingula gba pahaya ka n mi ni ti zaŋ lala maa soŋ di nyɛla binshaɣu din yɛn tuhi ku fara di zaŋ a nuhi pa a zuɣu ni ka yɛli man bi mi ni yɛn niŋ shɛm aai nyin gba kuli niŋ biɛla a yɛn ko ka a ko n saɣasi n lihi nyaŋli di saha n nyɛ bindirigu n di ka chɛ n guui ti kohi n lihi a bihi shikuruti ka lihi yi daalaafee to di zuɣu ni mali shɛli ni ti voɣu nim nyɛla ti kpaŋ ya ti maŋ ka ti mali nangbani yini ti yi mali nangbani yini ti ni chɛŋ katiŋa ti yɛli ni man ku puhi zaɣila man bi puhiri zaɣila aai Naawuni namla ti zaa dunia ŋɔ ni ti kana ti tum o ni bɔri shɛli to di zuɣu so di yɛli ni man je zaɣila ti gbubi taba viɛnyɛlinga ka gbubi pukparilim maa viɛnyɛlinga ka ti chaŋ tooni saɣasigu shɛli din ku lahi biɛni nyɛla ti bia pola la kpaŋ ya yi maŋa ka yi zo ka chɛ sampahi gbuna ni ʒiya n tori woli chɛmiya puuni yi chaŋ puuni di yi ti kpuɣira nyin gba yɛn kpuɣimi kuna n ti mali a yɛla zaa ni nyɛ shɛli a yi bɔri paɣa a Nyin gba ni pii a ni nya binshɛɣu maa m-bo paɣa maa ka o kana ti sɔŋ a ka yi gbubi viɛnyɛliŋga. Ka di zuɣu ti zomi yi timatima valibu di saɣindila ti zuɣu puri ŋɔ maa. A yi vaai ni ti kara din nyaŋ a yaa din labisi a nyaaŋa. To di zuɣu nachimba ni paɣisara kpaŋ ya yimaŋ ka ti zo ka che timatima valibu ka mooi ti nini bo arizichi. Arizichi nyɛla wula? A ni tooi chaŋ gba n-ti ŋma dari n-kana ti pa ka bɛ dara. A ni tooi tooi kom n-chaŋ ti kɔhi ti so ka deei liɣiri. Dini n-nyɛ a gbaari biɛlabiɛla maa. To di zuɣu ti yi niŋdi lala vɔɣu ni chaŋ katiŋa vɔɣu ni chaŋ tooni ka ti dira ka nyura. ka guuri liɣiri maa shɛli n maani bukaata shɛŋa shikuru ti di zaŋ shikuru diɛm ka di ba shikuru n ti chaɣa n ʒiini ʒi shɛli ŋɔ to di zuɣu n di bori ni sokam tuhi o bia shikuru ka ban gba ti yiɣisina n ti gbubiya amaa a bi zaŋ a bia chaŋ shikuru a ni o zamba to di zuɣu shikuru maa di dii zaŋ ti tɔhi ka di piɛhi a nuu ni a naba ka chɛ o doli lihimi o viɛnyɛlinga ka o karim chaŋ katiŋa ti bɔri neesi nima ti bɔri ticha nima ti gba yi tɔhi ti bihi bɛn ti leei neesi nima hali MP nima ti ni ti leei amaa a yi bi chaŋ shikuru maa bɛ ku piigi a ka a leei MP bɛ ku piigi a regional minister to di zuɣu ti kpaŋ ya ti maŋa ka ti gbubi viɛnyɛlinga din lahi pahi yaha nyɛla paɣiya yi maŋ pam ka yurilim be ti sunsuuni. Di chɛ ka so chaŋ ti niŋdi bini ka a yɛli di n-nyɛ ŋɔ kpaŋsimo ka di bi nyɛ ŋɔ. To di zuɣu ni kuli mali yɛtɔɣ bibihi shɛŋa ni n-ti ya m-bala. Ti yi kpaŋ ti maŋa n-gbibi lala din sɔŋ ti pam. Bɛ yi yɛli ti ni ti di nyo mɔɣu ni mali zilin shɛli ni n-ti vɔɣunima nyɛla mɔɣu nyobu. Di pala binshɛɣu din sɔŋdi ti. Buɣum maa yi di buɣum maa yi di binshɛŋa din di bɛ ni di yɛn chaŋ ti kawana nim bindi viɛnyɛlinga di zaa yɛn kpimi ka a ko n ti bi nyɛ binshaɣu bee ka a ko n ti ku nyɛla kpalaŋ yini kpalaŋ yini mii ku diha yuuni maa di zuɣu ti zomi yi mori ŋɔ nyɔbu ni ti bihi maa ka ti saɣasi ba daadali ŋɔ bi nyo moɣu n zaŋ o nuu ti tim voli ni ni o nyɛ binshaɣu din bɛ dinni ashee wahu n bɛ dinni ka o dima o do ashibiti to di zuɣu ti yi saɣasiri ti bihi maa ka gbubi bi viɛnyɛlinga moɣu nyobu ŋɔ maa bin zo ka chɛli to amaa ti maŋmaŋ yi nyori ka bihi maa nyɛra bin gba yɛn tɛhimi ni din viɛli n bala to di zuɣu kpaŋ ya yi maŋa ka ti gbubi taba ti ni ʒini ŋɔ di bi nyaɣasi yaɣi nanim maa zaa bɛ kpɛ hali o yi kani o tumo bɛ kpɛ to din kam booni nangbani yini maa sokam yi nya bi yɛli ni o voɣu nim mali nangbani yini ni kuli suhuriya shɛli n bala ka zo n yi chɛŋ katiŋa nachimbihi la n ni pun yɛlli tima tima nyohi shɛŋa biɛni ka a vooi niŋ a nyoɣani ka di taai doro to di zuɣu ti yi baŋ lala din sɔŋ ti pam Naawuni sɔŋya Naawuni zali nyaanga. Naawuni a bana dahi barika ti lahi bɔri ni ti suhi ka bɔhi Naa Tɔŋgbaŋ ka a ʒini n-zaŋ kuna vɔɣu a mini vɔɣunim ʒiya ka a yɛn yɛli zaŋ chaŋ di polo a ni kuna vɔɣu hali ni zuŋɔ. Yɛlimaŋli bɛ ni daa ti ma vɔɣu guli ka di man daa bi mi vɔɣu n daa tɛhirimi ni ka a yi ti kana a bi mi so kpɛ ka bɛ ti dee zaɣisa to ka n ti paana ka bi taɣi bi nuhi ayi deei ma bi daa yɛli ni tin shee nira n nyɛ ma din daa kuli niŋ ka di nyɛla n dan yaa naa n tima guligi ni n kuna vuɣu maa aa sokam daa taɣala nuu n deei ma vuɣu ŋɔ bi daa yɛli ni naan tɔŋ ka n yina to di zuɣu vuɣu nim daa kpaŋ bi maŋ pam ka ti lahi kuli gbubi tabi viɛnyɛlinga Gaaba kam mini so sunsuuni n pahila ti kuli gbubila taba mi ni kana yiŋɔ lɛbigimsim biɛla ti sɔŋ taba ka ti niŋli ka di maa tooi tuhi fa ko nyuri ti mɔɣili daa ŋarimi zaa ka bi fabili tima yurili ni bɛ n mini ba sunsuuni maa ka ti daa gbaai soli n daa yaai ti mɔɣili maa zuŋɔ a chaŋ ti nyɛ mɔɣili maa di malila kuri tinsi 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 zaa kanimina ti nyuri ti mɔɣili maa ni to di zuɣu voɣu ti gbubi tabi pam n bi zaŋ binyɛra n vu tiŋa ti lahi suhi ka bɔhi ti yabi Naa Tɔni Naa Sule Naawuni zomo nambɔɣu o daa nyɛla pukpari biinga hali o mini di Gana zaa pukpari biinga kpaŋmaŋ pini ka ti lahi suhi ka bɔhi nya a ni nya o bia kpɛm sani bee o zuu ŋɔ maa a gba kɔra? N kɔri pam ka di maa ti nyɛla bihi ka ti ba zaŋ koli maa n wuhi ti n daa mini n bia n vuɣuni ni kuli ka karim hali ti bɛ yunivɛsiti n daa korimi ni kuli ka o ʒɛ n nyaanga o kuli mi ni n vuɣu n bɔŋɔ ka kana ti bɔhi ŋun vuɣuli bɔŋɔ ka n fo ti mii daa kuli lu vuɣusi maa mani n bɛ nyaanga n karisira ka n tabi maa zaa bɛ tooni ka n kuli doli biɛla biɛla ka o kana ti bɔhi ŋun vuɣuli ŋɔ ka n bɔhiri ka o shini maa man yɛli n vuɣu n vuɣu wula n muɣisi ma pam ti mali limi niŋdi shaara to di zuɣu n bɔri ni n wuhi ni kamani koli maa ti ba daa kuli zaŋ timi niŋ ti ni n doli ti ni o niŋ shuɣu ni ti tumdi tuma maa viɛnyɛlinga so mini kɔra n ko n pa mɔri zuɣu di zuɣu ka o daa doli maa ka ti parita ka kɔri viɛnyɛlinga ka di nɛ to ni naai ka tumdi tuma audit service ka n kpaŋ maŋ da tirata ka di kɔri n ba maa ka kɔri ma ka kɔri n tuzobihi maa zaa n kuli bɔri ni n wuhimi koli n bi pilli pumpɔŋɔ n ti lahi biɛni lan da tirata ka di zaa bɛ koli maa ni n ti da kombain ayo a yi shiri kɔri ti mali tirata nim ka mali kombain ma koli maa a shiri deeli zaa to di zuɣu mi daa yɛli ti ni o je ni o ŋmaligi ka ti zaŋ puu maa bahi ni o ka fali ni o ti ti jiranbiisa nim maa zaa o daa ku miri ya ka ni o ti fali nyɛla puu maa din ka o yɛn zaŋ ti ti ka ŋmaligi zuŋɔ a yi chaŋ puu maa ni o ni daa kɔri zaani shɛli ti ni yaɣali to di zuɣu koli maa a ni bɔhi maa ti kuli kɔrimi viɛnyɛlinga ti bi zaŋli diɛm ka di mali anfaani pam to di zuɣu ka n yɛli ya ŋɔ nima ti di zaŋ koli diɛm n nyɛla binshaɣu din bɛ koli ni. ka zaŋli sɔŋya maa to di zuɣu n kɔra n kɔri pam Naawuni sɔŋ ti. A yi kuli ku puhi so Naa Gbewaa n zooga ka a ti ʒi kpɛ maa ti naan a zaŋ a puhigu ni nyɛ shɛli puhi a ni yɛn puhi shɛm. N puhigu galisiya pam zaŋ chaŋ n dan yaa naa sani karima lala na ʒini niŋ ka o piligi a buɣu ka zaŋ o kpari buɣu tiŋ taa di bi niŋ di zuɣu n puhiri o pam ka yɛli ni Naawuni chaŋ ti viɛli o chaŋ katiŋa di zuɣu n puhiri o ka puhiri nazuɣuri maa zaa Kumbun naa n puhiri o n puhiri Mɛŋlana n puhiri Yoonaa ka puhiri Diyalana n puhiri Toli naa nanim maa zaa n ku tooi kali bi zaa to di zuɣu nazuɣuri maa zaa ka puhiri n ba piri womali naa ka di maa ŋun doɣi ma ka n ti ʒiya ŋo di zuɣu yi bi boli na so yuli di pala n jɛ o mi n yɛn kali ti ʒii maa ni chɛŋ katiŋa di zuɣu n puhiri sokam Naawuni sɔŋ ti Naawuni chaŋ Dagbaŋ chaŋ tooni ti niŋmi nangbani yini n doli ti yaa naa ŋɔ o nyɛla ŋun bori Dagbaŋ tooni chɛndi ti doli o ka o vo ti chaŋ katiŋa ka Dagbaŋ bini daa mi ti ka di nyɛla Dagbaŋ ŋuna tobu tobu n nyɛli Bɛ mini zaɣilanim zabira, bɛ mini zaɣila, pumpɔŋɔ yi lan wum li, di kani. To di zuɣu suhiri sokam ka puhiri nanim maa zaa. Nanim maa zaa nuu bela Dagbaŋ maligu soli ni. Di zuɣu m puhiri sokam, m bi che so labi. Naawuni sɔŋ sɔŋ ti. Ami. Ka puhiri afanim maa. N yi puhi ka bi puhi afanima. N bi niŋ binshɛɣu. N yi puhiri ka bi puhi sapashininima, n bi niŋ binshɛɣu. Kpambaliba, bana n-nyɛ n nina, n naba, n nuhi, n puhiri sokam. Ti manim la, ti manim la, bana n-dɔɣi ti ka ti ti ʒiya ŋɔ. N puhiri bɛ gba. Naawuni sɔŋya. Naawuni zooi n Dagbaŋ. Ami, ami, ami. Ba Naawuni deei suhibu. Ti bela Vɔɣunayili zuŋɔ ti kana ti nya yin mali alizumma shɛm ka ti lee dolina ni ti ti puhi a ka m bɔhi nya ti ni wumdi Vɔɣu yuli maa Vɔɣu timsim paai wula Dagbaŋ bee Vɔɣu biɛhigu wula n-nyɛ li? N yaannim ni chaɣ m-baŋ li vɔɣu timsi pam n yɛli ni vɔɣu timsi maa yani nabihi n-diri vɔɣu ʒiɛmani bi diri vɔɣu to yani nabihi mi ni diri li maa Ya ŋɔ maa tuntitali n-nyɛ li. Din nyɛ tuntitali maa vɔnaa ku lahi yi ya ŋɔ ni o di ti buŋ vɔnaa ku lahi yi ya ŋɔ ni o di zaŋgbani ni o ku di vɔɣu ŋuna savuɣu nini ka o lihira to a naɣ bi nya savuɣu hali ti ya ŋɔ na so vɔnaa mi o daa bola kariŋ. To di zuɣu vɔɣu pa timbila tuntitali n-nyɛ li. Ka dunia zaa mi di tuntitali yaa ni mali shɛli nintahi m-bala. To vɔɣu mi pa che ka vɔɣu daa be vɔɣu daa bela a ma yili maa a ni chani ha nti gbaai zoli la du mɔmɔɣila a bi nya dabba zaya ni bɛ ni vɔɣu daa bela ni di zuɣu ti kuli malimi zali ni vɔɣu daa bela jɛbo. To na shɛba ban mi daa pilli hali ti yaannim bi nya ba bɛ yɛlimi ka ti gba dee ti wumda to ŋun ʒi vɔɣu kuli ya ŋɔ na nyɛla kantampariŋ kantampariŋ n-ʒi vɔɣu kuli ya ŋɔ na o ni ʒi vɔɣu kuli ya ŋɔ na Naawuni ni daa yu bɛ shɛba maa ka ban chaŋ ŋun tampariŋ ŋɔ ʒi vɔɣu kuli ya ŋɔ na O yiɣisi ya ŋɔ kulila savelugu kpandaam ka di biɛni ka boofurooto di n yiɣisi n kuli savelugu vona nim ata n yi ka bi kpi ya ŋɔ ka naan toli naa ŋɔ gba lahi yi ŋɔ kpa niraba ata n bala to dizuɣu Ni mi vɔɣu shɛm m-bala. Vɔɣu nyɛla tuntitali. Vɔɣu ni nyɛ tuntitali ŋɔ maa ti ya ŋɔ na shɛba ban di Kantɛmpariŋ bia Vɔnaabila o daa yila kpɔŋ n-di ya ŋɔ to ka Vɔnaandani ka o ʒini ya ŋɔ gbaŋ. Ka bɛ zaŋ kpano maa ti Vunaabila ka o gba ʒini kpano n-yi kpano maa n-kuna ti ʒini ya ŋɔ to di zuɣu ya ŋɔ ni bia ŋunkam hali ya ŋɔ n-kpɛbi saɣinarigu ya ŋɔ n ku lahi yi ya ŋɔ ni o chaŋ ti bɔri saɣinarigu ni mali shɛli dini m-bala. To sambani maa ni ti nya sampaa maa ni ti nya tiŋkpan nanim maa ni laɣim ti di bɔri ni a baŋsi ti ka ti nya tiŋdini ni tiŋdini ka vɔnaa leera ka din lee nyɛ kpɛma. N yaa yɛltɔɣa titali naa ni bola nuu la ka n mali baɣa yuli yɛltɔɣa karili ka a bɔhi maa ti ya ŋɔ tiŋkpaŋa yaa tiŋkpɛma ka di ni gbaai shɛm buŋ naa n-nyɛ tiŋkpɛma domi ŋun be vɔnaa kpibu ni ŋun be vɔnaa gbaabu ni. Di mini jɛgba miri taba maa. Di mini jɛgba miri taba maa. Vɔnaa yi di o bi kuli buŋ naa o ku tooi kuna yiŋa a gba yaa vɔnaa mi bia nyɛla nyɔbihi lana nyɔbihi lana ŋun ʒila ya ŋɔ ti ni ʒi kpɛ ŋɔ zaa nyɔbihi lana su ti o tiŋgbani m-bala ka vɔnaa lee su ti mini o zaa to di zuɣu buŋ naa yi yi kushima naan paya n-zaŋ kpari sɔɣu na n-zaŋ pa n-zaŋ puri na n-zaŋ pa Gabia tiŋ kurili n bala Gabia a yi yɛli Gabia. Siliŋ ka a yɛn zaŋ pa gbabia zuɣu n zaŋ gundaa pa a ya jɛgbo vɔnaa zuu yili n bala vɔnaa bia yuri n daa dili di zuɣu jɛgbo naa ŋun ka duu nayili Boŋ naa o ni nyɛ kpɛm maa ŋun su wolijina duu ka soŋ naa mii su boŋ naa n su duduɣugu maa ka soŋ naa maa soŋo ka o bi deei duduɣugu maa din daa niŋdi shɛm n bala to di zuɣu a yi kana Vorigundaa di biɛla Vonahi sulinsi ni o dini ka ti ku yɛn yooi daliri ŋɔ a yi yi Gundaa ka Namdu ka di bɛ Vonahi sulinsi ni ka a yi Namdu n chɛŋ Soŋ di biɛla Vonahi sulinsi ni ka a yi Soŋ n kana Digu di biɛla Vonahi sulinsi ni ka a yi Digu n kana Jɛgbo ka di bɛ Vonahi sulinsi ni ka a yi Jɛgba n chɛŋ Yɛliʒiɛɣu ka di bɛ Vonahi sulinsi ni man pun kala boŋ naa ŋɔ to yuɣuli ŋuna man boŋ naa tingbani n bala ti bi kaandi n pahara boŋ naa to bihi naa ka o bɛ Vonahi sulinsi ni Vonahi tinkpansi ni mi shɛm tariga n bala din naɣ kpalim ya ŋɔ tinkpan bibihi ŋɔ bi wuɣuri ka di bɛ Vonahi sulinsi ni tankpɛm ka di bɛ Vonahi sulinsi ni pisi ka di bɛ Vonahi sulinsi ni woriʒiɛɣu ka di bɛ Vonahi sulinsi ni a gbaaya o chimsi din bɛ ya ŋɔ bi galisiya din ka yi tiɛ maa gombihi ka di bɛ Vonahi sulinsi ni din bɛ o sulinsi maa bi galisiya. To tiɛha ti suhu ka bɔhi nya yi ni nyɛ bihi hali ka ti diri Voɣu lu naayili zuŋɔ maa yi ni daa mi lu n-tali shɛm ni pumpɔŋɔ din be shɛm wula ka a nya li? Pumpɔŋɔ yaa luntali lan ka jilima luntali jilima booya n ni yaa ni luntali jilima booya maa Dagbaŋ lumbihi mi n-chaŋ luntali jilima booi A yi lahi chaŋ zama ni lunsi ban bi nyaɣi lunsi ka silimi ka yi ni bɔŋɔ nima ban gariti ban nyaɣi lunsi luntoli daa bi kana lala daa maa ha ni daa yi bi nyaɣi luŋa ka pa ni a kuli garitimi ka o yaa yaa ka za yaaŋa to di saha luŋ mi ka o sani ka o yɛli talahi maa din ni a ni tooi tuui amaa zuŋɔ bi zaŋ ti ban nyaɣi lunsi maa nima ninchɔɣima Bi mi silila Dagbaŋ kali tin yaannim bi nyɛli hali luŋ daa yi chɛni ka bi ti yɛli ni o yi yila ka luŋ ka o sɔŋ na ni o ku yili ka zuŋɔ a yi ŋɔ Dagbaŋ luŋ bihi bi pirigi lunsi labi ka fari niriba bi ka lunba nima luŋ ŋun kam chɛni o ka o ka lunba Di biɛri ni m-bala di zuɣu bɛ saɣim tulintali bɛ saɣim tulintali n ni yɛli ŋɔ ti yɛli ka a nɛma gbiiri ma nyin beli ma m bi yɛliya Din ka a yɛn zaŋ chɛbisi ti pumpɔŋɔ Ni yɛn zaŋ chɛbisi ti yaa ya ŋɔ maa di galisiya pam a nya Naa Tɔ Naa ŋɔ Wudi yiŋɔ pahi Naantoli nabihi bibayi vɔna alabandani Naantoli naa salima saa bia n-daa bala bɛ daa mali li ti o ka o zaɣisira n-shiri o biɛli daa pun di li mi to di zuɣu ka o di m-pahi niriba ayi di wuhiya Naantoli nabihi bibayi Naantoli nanima zuɣu bibayi n-di ya ŋɔ maa to di zuɣu ni ku yɛn zaŋ shɛli pahi ya mi Dagbaŋ lu bihi bɛ chɛli luŋ galisi chaŋ ŋ-ŋme ka laɣim ka bɔri luŋ banima a mi di wahala ti so so ku di n-ti a naɣ a dila wahala ti so di zuɣu bɛ dim wahala ti a ba n-nyɛ o pa a ba n-nyɛ o ŋme n-sɔŋ o a kɔri a ba viɛnyɛliŋga biɛɣuni so sani kɔri a viɛnyɛliŋga A mi kɔri a ba m-muɣi a nini n-gbubi kuli maa ka di kpɛma a ba maa yi kani pa din ka ni a pun tɔɣim a ku tɔɣim n ni ʒi za chɛri ŋɔ maa n yidana man yaɣiya n so kpaŋa ka ʒi tamali di pala nɔsuɣu naɣila puuni di pala nɔsuɣu naɣila puuni hali Ka n ba ti lan labisi ma niŋ luntali maa ni ka n ŋmɛri ŋɔ maa. Di zuɣu luntali n-nyɛ fukumsi la ti tinima. Nyama, ti ni yi ŋme luŋa ka bɛ zaŋ kpalaŋ kɔbi o gba ti a bee kpalaŋ tuhili ka a ma bia ka ti a goori o mi n-zaŋ li ti o, a ni lan ŋmɛri n-gari lala. Zuŋɔ Dagbaŋ luŋ bia mi kuli nyɛ luŋ kurili ka o garita ka o deerili ka pɔbi o nina. Pa zaɣ viɛlli m-bala. Di zuɣu n puhiya ka paɣi Naawuni soŋa Naawuni soŋa Naawuni soŋa bi saɣim ti luntali maa luntali maa daa bi kana la a mini yɛri ma mɔɣili lihiri la wula hali ka bi ti chaŋ yɛri nayili ka lunsi ti bɛ yɛri nayili n silindi nanim ka n yɛbina muɣi paana bi daa kpaai liɣiri maa Bi daa kpaai mi tibi n bala ni ŋɔ a mi beni ka a mi bɛ nayili sambani ni sampaani silindi niriba pa tibi n bala di zuɣu Naawuni sɔŋ ma Naawuni sɔŋ ma Naawuni niŋ ti katari Naawuni niŋ katari. Kpiɔŋ ni soobiɛri su kpɛm na mali o, Guŋgona su maŋ ka.